Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya Cahya TV, dan kali ini saya akan menjelaskan bagaimana cara cepat menumbuhkan bunga dari tanaman anggrek tanah, yaitu anggrek dalam media tanah. Oke, lanjut. Yang pertama, kalian wajib menggunakan media sabut kelapa dan jangan lupa isikan media tanah terlebih dahulu dan isikan media sabut kelapa di atasnya. Yang kedua, semprot menggunakan 3 campuran pupuk ini, yaitu pupuk B1, ganda silbi, dan D. Semprotkan hingga merata, dan untuk ingin hasil yang maksimal semprotkan campuran ini 1 minggu 2 kali. Yang ketiga adalah cara tradisional semprot atau menyirami dengan air beras, dan hasilnya akan menjadi seperti ini. Cantik kan?